Boys with fridges on, drink and hydrate. Young man, endure to the end. Every night I pray. Make sure you stay thirsty for the word. That's what Captain say. Drink this rock, you never thirst again. That's what Jesus says. Make it so you may die this life and never pass away. They try to put us under. They try to put us under. No longer we just be moved to a corner. But we rise to the summit. And we rise like the sun. I'm Bobby Boucher. I'm Bobby Boucher. When it comes to that water, I'm Bobby Boucher. I'm Bobby Boucher. When it comes to that water. Like Bobby Boucher, I'm coming my way. Building up my faith, I'm on my way. Walking through the gates, hoping that I get saved. They try to put us under, but we rise to the summit. No longer when I teach be moved to a corner. They try to put us under, but we rise to the summit. No longer when I teach be moved. Yeah, that's that water, water, water. Gotta teach it to your sons and your daughters. It can solve all your issues. Just look at everything we've been through. Supposed to be drowning in the sound. Happy and smiling when we get it. Oh, we so wise to the evil. You know we a stiff necked people. We need that water by the word. And stop believing what you heard. We need that never thirst again. Miguel, dadelijk kan je ook koptelefoon optrekken, ja? Kan je horen hoe je praat. Als jullie praten moet je proberen in de microfoon te komen, ja? Een beetje dichtbij. Gaat het duidelijk. Ja, kom op. Doe het toch? Je houdt jezelf. Hallo, hallo. Hallo. Nee, kom goed. Als je gaat praten dan. Kom goed. Ik ga binnenkort een apparaat kopen, dan kan ik het beter verdelen. Weet je? We rise to the summit. And we rise like the sun. I'm Bobby Boucher. I'm Bobby Boucher. When it comes to that water, I'm Bobby Boucher. I'm Bobby Boucher. When it comes to that water, like Bobby Boucher. Zo, joh. Ways, building up my faith, I'm on my way. Walking through the gates, hoping that I get saved. They try to put us under, but we rise to the summit. No longer when I teach be moved to a corner. They try to put us under, but we rise to the summit. No longer when I teach be moved to a corner. Ai. Goedemiddag, goedemiddag. Comentario, nos di Israel Unido in Cristo. Nos ta aki na palanta djes dos tribunan di Israel. Ami ta nos siñadó di awe, oficial Ezekiel, y mi lesadó ta Uh, um, Soldaat Miguel. Ok, dus aki nan nos tópiko di awe ta um, e Virgen Maria, e Virgen Maria. Dus uh, si bo por lesa pa mi, e laga Soja Miguel lesa e saki pa mi. Dus uh, nos tin uh, nos uh, nos ta na uh, situá na Rotterdam. Dus uh, nos tin dos nummer ku mi bo contact nos. Dus uh, aki nan nos ta awe na Radio Comacandra. Dus uh, nos tin un nummer di telefon tambe. Kaminda bo por bel nos. E nummer, nummer di telefon. Telefonnummer van hier. Dus uh, kaminda bo por bel nos. Anto bo por drenta den contacto nos. Si bo tin cualkier pregunta, dus uh, si bo no ta um, ja, ku bo Bijbel, un pen papel, anto asina bo por skibi tur kos ku nos ta nos ta tres dilanti. Anto si bo ke call in, bo por call in libremente. Dus uh, nos ta papia diferente idioma, dus um, vandaag doen we die klas in Papiament. Dus uh, als je wilt inbellen, kan je inbellen, al jouw vragen stellen. Dus uh, dat maakt niet uit. Dus uh, we spreken Nederlands, Papiament, Spaans en uh, weet je, dus nog meer talen. Ja? Dus, uh, maar vandaag is die klas in het Papiament. Papiament was erbij alweer. Mandy, um, uh, bo por yama tambe pa bishitá nos na skol nan. Mi ta bai duna e number di telefòn. Esei ta um, 06 84 05 09 70. Mi ta bolbe ripití e number ei. 68 40 50 97 0. Anto e otro number ta 06 85 64 22 50. Mi ta bolbe ripití e mesun number ei, 06 85 64 50. Einan bo por yama nos tambe pa bishitá nos. I tambe nos tin e site nan tambe ku bo por bai riba dje, e ta www.israelunite.org. Dus ariba bo por bai pa haña mas informashon riba www.israelunite.org. I tambe bos por bishitá nos riba YouTube si bos ke wak klasnan IUIC, Papiamentu, òf un ehèmpel si bo ke um, si bo si bo ta bisa bo tin hendenan ku ta komprendé um, hulandes òf ingles òf um, spañó, boso ta skibi IUIC, anto e stat, e lugá di e nòmber. Un ehèmpel bo ta pone IUIC um, Los Angeles, einan nan ta papia spañó òf IUIC Haiti tambe. Haiti, juist. Of IUIC Surinam. Dus tur e, e lenganan ku um, boso nan ta papia den dje, boso por, eh, si boso konosé hendenan, boso por bisa nan esei. I tambe boso por subi riba YouTube, e ta www.youtube.com slash IUIC in the classroom. Dus, uh, awe nos tópiko ta awe ta E Birgen Maria, e Birgen Maria. Oh. Dus awor, pa ki e tópiko uh, e Birgen Maria? Pasobra agora nos a wòrdu engañá, nos ta bai den sklabitut, nos ta bai den sklabitut ku barku. Dus um, awor einan, einan nos a wòrdu um, oprimí despues di e tempu ei, anto, maar bon, kin a bin kuné? Nan a bin ku Hesus blanku, anto nan a batié den nos. Un ta kwenti na ku e Bijbel bisa e ata no no nos ta mas ni lesa ni skibi. Dus ora bo por has lesa ni skibi bo mes, anto nan bin pa oprimi bo, ki nan ta bisa? Nan ta hasi? Nan ta laga abo bai kere loke nan ke. Nan ta obliga bo. Dus, pero ta ken a hasi esei? Ken a hasi esei ku nos? Ta Dios mes a laga e pasa ku nos. Wanneer dus e. Juist, e loke ku ofisir Ezekiel ta bisa, ofisial Ezekiel ta bisa ta hopi importante pasobra no el a wòrdu fòrsá riba nos, pasobra esei ta pará den Revelashon diestres versíkulo diesinku. Ke men di si nos no a adorá e imágen aki ku ta e Hesus blanku, nos lo wòrdu matá. Dus. Anto tur kos, tur kos bo tin ku prueba segun Skritura. Juist. Dus la... Kisas nos por lesa esei pa nan wak e pida aki, el sunku, dor ku bo a papia esei. Nos bai promé den e buki di 1 Pedro 4, versíkulo 18. Paso aki no ta hasi nada di nos mes palabra, nada. Dus semper tur kos segun Skritura. Esaki ta e versíkulo di 1 Pedro 4, versíkulo 11. Esun ku ta papia, lag'é papia konforme e palabra di Dios. Dus esun ku tin mag di papia, esun ku ta un israelita, esun ku ta un israelita, anto ku e por papia, pasobra ken, na ken e Beibel a wòrdu duná? Fe, fe, fe dilanti te patras, el a wòrdu duná na solamente e israelita. Ken a skibi e promé sinku buki? Moises. Ken Moises ta? Un levita. Un levítiko di e tribu di, di e tribu di levítiko, pero di e nashon, su nashonalidat ta Israel. Dus, lesa otra bes. Esaki ta e buki di 1 Pedro 4, versíkulo 11. Esun ku ta papia, laga e papia konforme e palabra di Dios. Esun ku ta sirbi, laga e hasi esaki pa medio di e forsa ku Dios a dun'é, asina ku den tur kos Dios por wòrdu glorifiká pa medio di Hesukristu. No, hende! Asina den tur kos, asina den tur kos Dios por wòrdu glorifiká pa medio di Hesukristu. Pa medio di Hesukristu. Dus, ta Dios nos tin glorifiká pa medio di Hesukristu. Dus, No nos mes. No ta kuenta bo ta bin ku un skritura anto floria ku un otro palabra. No ta esei nos ta hasi no. Tur kos nos ta hasi ku skritura. Na kende ta pertenesé e gloria i e dominio pa semper i pa semper. Amèn. Pa semper i pa semper. Dus, awor, ora bo mira e Bírgen Maria, dus, kòrda, un ta kuenta di manera den e tempu katóliko, nan ta bin lesa den den misa, anto abo no a puntra nada. Kon bo ta kome, kome tur kon ku nan ta duna bo. Sin bisa bo nen, ey, ta ta ki mi tin hasi? Wak e Bijbel ta bisa nos, prueba tur kos. Den ta un Tesalonicentse sigur mi. Un Tesalonicentse, asina? Un Tesalonicentse. Si, asina no. Kua bo ke? Prueba tur kos. 3 miljoen. Pero e Bijbel mes ta indica bo ku bo tin ku prueba ku tur kos. Dus uh, 2 Tesalonicense 3, 21. Dus si nos a prueba tur kos fe kuminsamentu, so e Bijbel ta di nos e ta. En ta di niun otro. Dus um, no lege no, lege no. Dus e Bijbel, e Bijbel ta di nos e ta. El a wòrdu duná na nos. El a duna e e e nan di Tesaloni Tesalonicense nan, dus Tesalonica ku ta e parti griego, ta ken nan ta ta? E esrita ku ta biba nan. Na e um, Korintionan. Na ken mas? E um, tur e nan ku ta biba tur e paisnan di um, e griegonan, pero ta ken? E israelitanan e ta papia kuné. Dus esnan ku no tabata sigui mandamentunan mas. Dus uh, laga nos bai, laga nos, laga nos, laga nos bai numa den kuminsá ku e klas. Uh, nos ta bai den buki di um, Génesis 24, versículo 43. So, uh, no, ba den uh, Romanonan uh, 5, versículo 4. So, pa bola explica, e Bijbel ta um, un instruccion pa ken e israelita. Esaki ta e buki di Romanonan 5, versículo 4. Pasobra tur loke a wòrdu skribí promé aya. Despues promé aya, tur loke a wòrdu skribí promé aya. A wòrdu skribí pa nos instrukshon. Dus pa nos instrukshon. No ta pa tur hende, pa nos instrukshon. Manera mi bisa, e Beibel a wòrdu duná na e israelita, anto ta solamente pa e israelita. Dus, sigui lesa. Pa dor di perseveransia i e enkurashamentu di Skrituranan, nos por tin speransa. Pa asina nos por tin speransa. Dus un Tesalonicensenan 5:21. Asina nos haña speransa. Un instrukshon pa nos, e israelitanan. Dus, no e otro nashonnan. E no a wòrdu duná na e otro nashonnan. Nos bai den 1 Tesalonicensenan 5, versíkulo 21. Esaki ta e buki di 1 Tesalonicensenan 5, versíkulo 21. Saminá tur kos. Kiko? Saminá tur kos. Saminá tur kos. Tur kos bo tin ku saminá. No kere nada. Saminá tur kos. Prueba tur kos. Sigui. Tene duru na loke ta bon. Tene duru na loke ta bon. Ki ta bon? Laga nos bai den buki di Romano 7, versíkulo 12. Pa nos sa kiko ta bon promé ku nos sigui. So, manera e e e e palabra mes ta indiká, e Bírgen Maria ki ta bírgen. Awor el a bisa kaba saminá tur kos, loke ta bon. Laga nos wak ki ta bon. Esaki ta e buki di Romanonan 7, versíkulo 12. Asina anto, lei ta santu, i e mandamentunan santu i hustu i bon. Dus e lei, e mandamentunan, e statutonan, e ordenansanan ku Dios a duna na ken e israelitanan, esei ta bon. E ta bon. Dus bai bèk. Esaki ta e buki di 1 Tesalonicensenan 5, versíkulo 21. Saminá tur kos, tene duru na loke ta bon. Tene duru na e mandamentunan, no laga e bai, no laga e bai. Sigui. Abstené di tur forma di maldat. Abstené bo mes di tur forma di maldat. Tene duru na loke ta bon, na e mandamentunan. Awor ki hasi? Ki nos a hasi? Nos a laga e bai. Awor pa mi prueba ku na ken e e Beibel a wòrdu duná, nos ta bai den buki di Salmo 147, versíkulo 19 ku 20. Esaki ta e buki di Salmo 147, 147, versíkulo 20. 19. 19. E ta deklará su palabranan na Jakòb. Dus e, e, Dios, Dios ta deklará su palabranan na ken? Na Jakòb. E ta deklará su palabranan na Jakòb, su statutonan i su ordenansanan na Israel. Para, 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 para. O, Jakòb ku Israel ta dos diferente persona. No, laga nos bai wak. Nos ta bai den buki di Génesis. Génesis 32, versíkulo 28. Pasobra pa nos wak ta ke pasa kinan. So, si bo ta komand'é esei, semper bo tin ku prueba tur kos. Nos ta bai prueb'é atrobe. Esaki ta e buki di Génesis 32, versíkulo 28. Dus Jakòb, promé ku el a bai topa su ruman Esau, e ta tin miedu. Dus ke pasa? Un angel a paresé na serka dje anochi. El a bringa ku e angel henter dia, te kasi ora sol a sali. Despues e angel di kuné, Laga mi bai, bo mester laga mi bai. E di, No, mi no ta laga bo bai te ora bo bendishoná mi. Sigui. Esaki ta e buki di Génesis 32, versíkulo 28. I el a bisa, Bo nòmber lo no ta Jakòb mas, sino Israel. Sino Israel. Israel, bo nòmber ta kambia for Jakòb bira Israel. Ki ta nifiká? Pasobra bo a lucha ku Dios i ku hende, i bo a vense. Bo a vense. Dus, bo ta un vensedor. Dus, bo luchador ku Dios i ku hende, i bo ta un vensedor. Dus, wak kon poder e nòmber ei tin. Dus, e no ta nòmber ki ku ta no. Ku ki tabata ku e nòmber di e tata i e mama pone huntu, anto esei ta bo nòmber. No, esei ta kos ku nos ta hasi na wòki, pasobra nos un sa. Nos un sa ta kita nos herensia. Yes. Dus, nos ta bai laga, nos a laga bai kiko ta bon, anto nos a bai tene n'e malu. Dus, bai bèk na Salmo 147, versíkulo 19. Esaki ta e buki di Salmo 147, versíkulo 19. Awor bo sa ku Jakòb ta meskos ku Israel, meskos. E tin 12 yu. Sigui. Esaki ta e buki di Salmo 147, versíkulo 19. E ta deklará su palabranan na Jakòb. Pues, Dios ta deklará su palabranan, e Beibel, na Jakòb. Su statutonan i su ordenansanan na Israel. Tur e mandamentunan, statutonan i ordenansanan ku el a duna nos na Israel, e israelitanan. Versíkulo 20, E no a trata asina ku ningun otro nashon. Ku ningun otro nashon e hasi koki. Dus. I pa loke ta su ordenansanan, nunka nan lo a konosé nan. Dus. Alabá Señor. Nunka e otro nashonnan no a konosé koki. Nunka nan a por konosé, pasobra e konosé nan, e konosé nan, e no ta deal ku nan. Ken ta e esitinan awe? E supuestamente indjan i e supuestamente negernan. Dus ken ta e supuestamente indjannan awe? Esnan ku ta pa biba den parti west. Den parti west. Dus e supuestamente den Noord, Sentral i Sur Amerika. E indjannan ei. I e supuestamente negernan di Noord, Sentral i Sur Amerika, Karibe tambe. Dus Anto nos ta partí den kua skina di mundu? Segun Isaías 11 11, nos ta partí den kua skina di mundu? Dus, bo ta haña diferente hende ku no sa ken nan ta. Dus, bo ta haña nan nos den Zuidwest India. Einan tambe nos ta biba. Irak, Iran. Dus, e Moluknan tambe. Dus, mas bo sigui bai, e Papua, Papua, na Papua Guinea tambe. Juist, pasobra mesun kos ku nos ta papia ora nos trese e e E ora ku nos bai riba kaya papia, e ora ku nos bisende nan, nan ta bai kontra nos, pasobra nan no sa me ken nan ta. Nan no sa ken nan ta, anto nan a lubidá nan herensia. Dus, ora pastor ta bin ku e Birgen Maria, sí, e Birgen, dus Dios a bin pone e, dus a bevrucht e ku un spiritu, anto asina el a sali na estado. Pero laat nos bai den e tópiko. Dus, manera mi indiká awor ei, Dus laga nos wak pakiko. Dus hopi ta adorá manera un dios. Dus nos ta adorá Maria manera un dios. Dus den e misa katólikonan, dus pero den e supuestamente kristiannan no, pero tòg nan ta sigui bai ku e mesun siñansanan, dus nan tur e denominashonnan ta sigui bai ku e mesun siñansanan, pasobra nan ta kere den e, nan ta selebrá e mesun 25, 26 desèmber. Bo ta kere den Maria, pero bo ta hasi menkos tòg. Mesun kos ta keda. Dus ta sigui Jehova tambe. Dus laat nos bai den buki di Génesis 24, versíkulo 43. Dus no, no, promé den nos ta bai den buki di Zondervan e dikshonario. Dus Zondervan Dictionary. Esaki. Dus nos ta buska e palabra, e palabra virgen, virgen. Dus pero bo por lesa Génesis 24, versíkulo 43. Ta mi ta buska e palabra virgen. 24, 43. Sí. Esaki ta e buki di Génesis 24, versíkulo 43. Paso e palabra virgen tin diferente nifikashon. E no ta nifiká ku hende ku no a tene relashon ku un hende, ku hende, ku hende hòmber. Dus e tin diferente nifikashon. Dus. Esaki ta e buki di Génesis 24, versíkulo 43. Atami pará na e pos. Laga, laga ta asina ku e mucha muhé ku bini pa saka awa i na kende mi a bisa, Pa fabor, laga mi bebe un tiki awa for di bo purin. I a bisa mi, Abo, bebe, i lo mi saka awa pa bo kamelnan bebe. Laga esei ta e muhé ku Señor a apuntá pa e yu di mi shon. Dus esei ta pa Jacob, toch? Juist. Dus e muhé no tabata, e tabata kasá. Dus nos ta bai den buki di e Zondervan Compact Bible, página 600 ku 601. E ta bisa virgin, a young unmarried woman, dus un hende muhé ku no ta kasá. Dus e di dos parti, a young woman of marriageable age, dus un hende muhé ku ta rijp pa kasa, ku ta kla pa kasa, kla desidá pa kasa. Esei ta nifiká virgen. Dus whether married or not, dus si bo ta kasá òf nò, si bo ta kasá tambe bo por ta virgen. Asina e ta wòrdu indiká den e dikshonario di e Beibel, ku tambe bo por ta wòrdu usá. Dus e e nan ku ta e studia e nan studianan ta usa ta usa e kon aki pa splika e palabranan. Dus si ta Bible dus e Zondervan Bible Compact Dictionary dus ta un woordenboek ta. Dus ku tambe bo por usa. Dus laat ons bai den buki di kant kanto di tur kanto dus di Salomon, rei Salomon. Kanto di tur kantonan 1 versíkulo 3. Esaki ta e buki di Kanto di tur kantonan 1 versíkulo 3. Bo zetanan tin un oló dushi, manera zeta purifiká pa bo nòmber ta. P'esei e bírgennan ta stima bo. Dus e bírgennan ta stima bo. Esaki ta nifiká ku. Yes. Dus, nos laat bai den buki di Isaías 7 versíkulo 14. Dus kuantu bia mas e ta para den komo bírgen. Dus un ta para ku enti Maria so. Dus, Esaki ta e buki di Isaías 7 versíkulo 14. 14. P'esei Señor mes lo duna boso un señal. Maria, un bírgen, lo sali na estado i lo haña un yu hòmber, i e lo dun'é e nòmber Emanuel. Emanuel, ke men Dios ku nos. Dios ku nos. Ken ta e nos? E pueblo di e, dus e pueblo israelita. E nashon israelita. Pasobra Maria mes ta un israelita, José ta un israelita. José a drumi ku Maria, ta saki na estado. Asina e Bijbel ta indiká. Pero loke nan ta siña bo den iglesia ta totalmente otro. Dus, dus bo por ta un bírgen aunke ku bo ta kasá i kiko ta konsebí e kansamentu? Dus kiko ta konsebí konsebí e kasamentu ta ora bo tene relashon. Dus na boki pueblo sèks, ora bo hasi sèks, esei asina bo ta konsebí. Dus esei ke men ora bo ta bevrucht, ora un webo un e webo di hende muhé wòrdu bevrucht dor di e un simia di hende hòmber. Dus laga nos bai den buki di Lamentacion 1 versículo 18. Dus Lamentacion 1 versículo 18. Esaki ta e buki di Lamentacion 1 versículo 18. Señor ta hustu, pasobra ta mi a rebeldiá kontra su mandamentunan. Tende awor, tur pueblo, i mira mi doló. Mi bírgennan i mi hóbennan a bai den koutiverio. Dus mi bírgennan, akinan ta nifiká e hende muhé yòngnan. Asina ta indiká akinan. Yes. Dus, nos kabi lesa Isaías 7, 14 lesa atrobe. Esaki ta e buki di Lamentashon 1, versíkulo 18. No, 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 no. Dus Isaías 7, 14. Esaki ta e buki di Isaías 7, versíkulo 14. P'esei, Señor mes lo duna boso un señal. Mira, un bírgen lo sali na estado i lo haña un yu hòmber, i e lo dun'é e nòmber Emanuel. Pues, fe den Testament Bieu tambe ku ta para aki den. Ta para kaba. Anto, ora bo bai den iglesia, nan ta kuminsá den Testament Nobo so. Dus, komo bo komprondé bo pasado? Kon bo sigui bai dilanti si bo ta komprendé bo pasado, si bo no sa ken bo ta, bo no sa kiko bo a pasa den, bo no sa pakiko Hesus a wòrdu mandá? Pa tur hende e Beibel ta indiká esei. Dus, anto tambe bo ta mira tur e denominashonnan, tur e nòmbernan di denominashonnan ei. Dus, bo por Bo pensa kua kua di nan ku ta? Dus anto hende ta kere fiel den e nòmbernan. Dus sin pensa manera, ey, laga mi tuma un dia habri e Bijbel mi mes pa mi bai prueba òf laga mi wak tur e skrituranan ku ta wòrdu nombrá akinan pa mi mes, mi wes wowo, anto mi tèst e. Dus manera e Bijbel ta indiká, prueba tur kos, saminá tur kos. Paso hopi lo bin i lo bin pa gaña tambe. Dus. Juist, pasobra oficial a lesa nos tin ku prueba tur kos segun e Scritura. El a bisa esei. Dus ku un hende bisa no òf ke papia kiko ku ta, bo tin ku bis'é bewijs den Scritura ke ta para skibí. Anto asina bo por konfia loke ku Dios a bisa. Nos ta bai na buki di Levítiko 12 versíkulo 2. Esaki ta e buki di Levítiko 12 versíkulo 2. Papia ku e yunan di Israel. Sí, papia ku e yunan di Israel. Sigui. Bisando. Dus akinan ta bisando, papia ku e supuestamente arubiano, e supuestamente yugoslau, e boneriano, e haitiano, e dominicano, venezolano, ecuadoriano, dus e peruviano, dus e uruguayano, dus e brasileño, E des henter Sur Amerika, des tur e supuestamente indjannan i e supuestamente negernan. Dus ora bo wak ta ke pasa, ken a bai sklabitut promé? E supuestamente indjan a bai promé den 1492. Ora Columbus a bin pa mata, hòrta i destruí. Dus esei el a bin hasi pasobra el a wak den Beibel, lesa den Beibel. E Bijbel ku yama Apókrifa, dus ku ta parti di e Bijbel ku nan saka, pasobra e Bijbel tin ochenta buki, nan saka dieskuater, pasobra nan a mira ku nos por a lesa i skibi, anto nos a haña sa ku nos por sali pa nos mes, ta p'esei nan disidí di saka e dieskuater buki, saka dieskuater buki pa nos no sa ken nos ta, pero ya ta ora bo bai kontra Dios, Dios ta bai e ta bai kastigá bo. So, el a duna nos lei, statuto i ordenansanan. El a mata tur nos enemigunan. Anto el a duna nos un pais ku tin tur kos, di miel i lechi. Manera nos a bisa. Es manera para aki den. Pues, anto asina nos a bisa disidí ku nos ta bai bira lomba pa Dios. Pues, awor si abo ta un kreador Anto loke bo a krea e ta hasi loke bo ke, bo ta kibr'é trae di nobo tòg? Wel asina e Dios e no a di disidí di kaba ku nos tur, e disidí di kaba kastigá nos, anto despues ke el a hasi, el a manda nos den sklabitut, anto partí den kuas skina di mundu. Dus pasobra ta nos a lanta tur su furia. I no lubidá el a sera e aliansanan ku nos ku sanger, no? Ken el a bisa, Si nos bandon'é, e tambe ta bandoná lo laga nos kai den man di e enemigunan, pero nunka e lo laga nos. Dus, si nos bin bèk, manera e ta bisa den Un Reinan ocho, versíkulo 37, tòg? Bai abou, ta? 46 bai abou nei. Des ku nos arepentí kaminda nos ta, e ori e ta bringa pa nos bèk. E mene tin e koné ku e pastornan no ta lesa nan pa bo sa, no? Tambe nan ta tene na e tene duru na e kos wei di el a el a laga Israel bai, Israel bai. Des kaminda ora bo a lesa Hosea unu dies, e ta bisa kla kla, e no a laga nos bai. Des nos nashon manera e santu di e laman, to? Esta manera e e nos nos ta hopi sina tantu mesun kos ku e e santu di laman ku un poko ntei dus ta asina hopi nos ta ta einan kaba ya e ta duna bo un señal ku dor ku ora ku nos bai komo katibu nan a kambia nos nòmbernan anto outomátikamente bo a kere ku nos no ta eksistí mas pero dor e nòmbernan ta kambia bo mes ta esun ku ta israelita sin sa. Si paso Pakiko abo no sa ku abo ta un israelita? Anto bo ta yama bo mes un arubiano, un boneriano, un kurasoleño. Pues, ora wak manera den kaso di Kòrsou, pues e yama Kòrsou awor aki. Nan yama e Kòrsou, pero Curaçao, ku ta nifiká kurason, nan a kambia e puse Kòrsou. Pero no, te ainda e makamba ta yam'é Curaçao. Dus tur kaminda ta yama Curaçao, un nòmber portugues ku ta nifiká kurason. Bo ta yu di kurason? No, bo ta yu di kurason. Dus, un ta asina Dios a yama bo. Dios a yama bo Benjamin, si bo ta supuestamente negro ku ta biba den Karibe, supuestamente indjan, bo ta un supuestamente di, si bo ta parti di Venezuela, bo ta di Asher, dus e tribu di Asher. Si bo ta parti dominikano, bo ta Simeon, haitiano, bo ta Levi, dus levítikonan. Dus asina bo ta haya Panama, Zebulon, dus Argentina ku Chile ta Naftali, Brazil tambe ta Asher. Dus asina ta mira tur e e e nashonnan, nos nashonnan, dus nos tribunan, nos nòmbernan. Dus anto e supuestamente amerikanonan pretonan, dus e supuestamente negernan di Merka ta e Juda, nan ta di tribu di Juda. Dus e kubanonan ta di Manasse, anto asina ta bini diferente diferente bo ta haña diferente tribu, diesdos tribu nos ta. Juist. Dus, pero como dice, manera mi indica awor ei, si bo no conoce bo pasado, bo no por sigui bai dilanti, bo no por, bo ta keda pegá. Dus awe bo ta bai shop te, te ora bo drop. So, bo mester tin sapato nobo, karson nobo, um, shimis nobo, kiko ta nobo, tur konan, bo mester kana den e trendnan, pero sin sa ku asina nan ta tira santu den bo wowo. Ta p'esei bo no sa ken abo ta awe. Pero ta Dios mes ta laga ku nan e pasa. So, asina e ta skibí. Juist, e ta un señal, manera bo a bisa. Dus, anto asina tambe. Pero bon, bo no bai den un un pais uh, kaminda bo ta wòrdu destroy, anto einan lo bo sirbi otro dios. Un di nan ta e Birgen Maria. Dus, mi prevesé, laga nos bai den Deuteronomio 28, versíkulo 64. Laga nos bai den Deuteronomio 28, versíkulo um, 64. 1 promé. Esaki ta e buki di Deuteronomio 28, versíkulo 1. Kiko lo pasa si nos sigui e mandamentunan? Awor lo sosodé ku si bo obedesé ku tur diligensia, Señor. Si bo sigui Señor Dios, si bo sigui e mandamentunan ku tur diligensia, Sigui. Señor bo Dios, i perkurá di kumpli ku tur su mandamentunan. E Señor bo Dios, no tur hende su Dios, Señor bo Dios, di e esritanan so. Ku mi ta ordená bo awe, Señor bo Dios lo alsá bo riba tur e nashonnan di mundu. Pues, lo alsá bo, un tin igualdat no. E ko tambe ta un engaño, no tin igualdat. E ke abo e ke, e ke pa abo sigui su mandamentunan. Dus, awor, ki lo pasa si bo hasié? Versíkulo, sigui lesa pa bo? Versíkulo dos, I tur e bendishonnan aki lo bin riba bo i alkansá bo, si bo obedesé Señor bo Dios. Dus, lo bo wòrdu bendishoná. Dus, para bon, un ta pasobra bo tin un kas, un dak riba bo kabes, bo ta bon. Abo tin un camisa riba bo bo lomba, bo ta bon. Yes. Abo tin un kets, bo tin trabou. No, unda se el a bisa bo? Wak un di bendicionnan ke el a bisa bo. Sigui. Versículo 3. Bendicioná lo bo ta den stad. Bendicioná den stad. Pero nos ta bendicioná den stad. Nos ta e klasnan di mas abou, mas pober. Wak den bo pais. Wak na Hulanda, por ehempel, Amsterdam, Rotterdam. Dus wak tur kaminda nos ta biba. Nos tin e, nos ta biba mas abou ku tur hende. Tur nashon na mundu por bin na Hulanda, nan tin e bon. Nan tin por habri nan mes pakus. Dus tur kos ku nan por hasi den nos mes pais ta mes. Nan por habri tur kos. Pero ora den nos kaso, nunka nos por habri nos mes konan. Tur otro nashon si. Sin ku nan por papia nos idioma, nan ta bini na nos lugá, anto habri pakus. Pero nos mes no por. Pasobra nos, un nos, nos no tin mas hasi kuné. Sí, nos no por bai manera awe na sierto versíkulo, manera un ehèmpel, si hende nan bai manera resa den un Reinan kuater, binti bai abou, einan bo ta mira kon tempu di David ku Salomon nan aki tabata tin ke meni e tempu ei nos tabata e bendishon ku Dios a papia aki. Pasobra bo tin tur e e resourcenan di tera, e kosnan, tur e kosnan, e baka, e frutanan, tur kos ta bo tin nan pa bo fam, pa bo pueblo, bo a komprendé? Pero awor aki ta seka ken bo tin ku bai, pasobra nos no tin nada de kuné, bo a komprendé? Sigui lesa, dus esei ta entre otro, dus si bo sa mas di e bendishonnan ta Deuteronomio 28 versíkulo 2 te ku 14, esei ta tur e bendishonnan ku nos a haña. Pero awor, ki nos a hasi? Nos a disidí nos no ta hasié. Esaki ta e buki di Deuteronomio 28, versíkulo 15. Anto, un ta kuenti abo so. No, ta uní nos ta. Un ta kuenti pasobra abo ta hasi bon. No, no, no. E ta kastigá nos komo pueblo. Sigui. Esaki ta e buki di Deuteronomio 28, versíkulo 15. Ma lo sosodé ku si bo no obedesé Señor bo Dios, pa perkurá di kumpli ku tur su mandamentunan i su statutonan ku mi ta ordená bo awe. E ora ei tur e maldishonnan aki lo bin riba bo i alkansá bo. Dus sigur sigur e maldishonnan lo bin riba nos i alkansá nos. So el a pasa ku nos, anto ta p'esei nos no ta kere sirbi nos Dios, Dios di, wèl, bo ke sirbi ami, bai sirbi bo enemigunan. 47 i 48, despues nos ta bula bai 64. Esaki ta e buki di Deuteronomio 28, versíkulo 47. Pasobra bo no a sirbi Señor bo Dios ku goso i ku un kurason kontentu pa un abundansia di tur kos. Versíkulo 48. P'esei lo bo sirbi bo enemigunan. P'esei bai sirbi bo enemigunan. Bai, bai sirbi bo enemigunan. P'esei lo bo sirbi bo enemigunan ku Señor lo manda kontra bo. Wak, Señor lo hasié kontra nos. E mes a laga e koi pasa. Pero e ta usa e otro nashonnan pa kastiga nos. Sigui. Ku hamber. Si tur kos bo ke kome, bo tin ku bai na bo enemigu pa bai sirbi nan. Ku set. Tur e awa ku ta gratis ku ta kai for shelu, bo tin ku bai na bo enemigu ku pa bo bai sirbi nan. Den desnudes. Tur e paña ku bo tin riba kurpa, aunke nos ta piki katuna mas ku 400 aña, anto ainda nos nos tin nos mes pakusnan. Dus nos tin ku bai sirbi nos enemigunan. Sigui. I ku falta di tur kos. Tur kos ku bo falta, e Beibel, tur kos, bo mester bai na bo enemigu bai kumpr'é. No ta nan skib, nan skibié si no. Nan a prende, pero no ta e nan palabra si no. Sigui. I e lo pone un yugu di heru. Dus e demoño ei, e lo pone un yugu di heru riba bo garganta. Dus e lo hinka bo den sklabitut, anto pone bo riba barku tambe. I e lo pone un yugu di heru riba bo nèk te ora ku el a destruí bo. Des ora bo tin un kachó bo ke tame, bo ta pone kadena riba dje, en despues ora bo kabi kibr'é, te ora bo ta kita e kadena, pasobra bo e ta hasi eksaktamente loke bo ke. 64. Versíkulo 64, Ademas, señor lo plama bo meimei di tur pueblo. Meimei di tur pueblo. Tur pueblo nos ta plama. Asina e ta indiká. Sigui. For di esun fin di tera te na e otro fin di tera. Sí. I aya nan. Aya nan, ora nos baha for dje barku. Lo bo sirbi otro diosnan. Lo bo sirbi otro dios. Pakiko? Pasobra riba e barku el a bati bo. Anto el a suta tur kos den bo. Anto p'esei bo a bai sirbi esaki. P'esei bo a bai sirbi esaki. Des ku te dia awe bo ta sirbi e demoño aki, ku yama Cesare Borgia. Dus un reepdó, un matadó. Dus nada loke e Bijbel ta deseá. Dus anto tambe e otro diosnan ku ta sirbi manera e religionnan aki. Dus tur kos ku ta kreá, religionnan ta ku ta kreá dor di hende. Bo ta sigui hende? Nos no por sigui hende. Dus man-made religion ku ta bisa. Anto kinan ta hasi? Anto laga bo bai a kere tur kos, anto bo ta bai misa riba djadumingu. Dus, wak, Sunday. E promé di siman ta djadumingu. Dus, òf di hende bisa, ey, mi por sirbi, mi por bai sirbi Dios riba ki dia ku ta? No, ta, ta e dia di Dios ta Sabat, ku ta kuminsá djabièrnè anochi pa djasabra anochi. Dus, Si, si, si Dios ta bisando no, e ta bai plama bo den tur nashon no, anto ayanan bo ta bai sirbi otro diosnan, bo tin ku bai buska ken, ken es e promé e Dios di kreador di shelu ei ta, ken, ken e ta. Bo tin ku bai find out ta ken su pueblo, kiko el a duna, religion òf mandamentunan, ke men e ta simpel. Bo mester bai kibra kabes, pasobra ya kaba e ta bisa bo, kaminda ku bo bai bo ta bai sirbi otro diosnan, e ta simpel. Bo komprendé? Awor si Hesus ta esun ku nos tin sirbi, Hesus tin adorá, dus pakiko lo bo bin ku e mama? Yes. Pakiko lo bo bin ku e mama? Anto bisa e Birgen Maria bai adorá Birgen Maria, dus semper tin un popchi blekiá, blanku blanku, anto e tin un yu den su den su man. Dus bo tin puntra mes pakiko bo tin ku bai adorá, semper bo tin bo ta keda den e popchi imagen blanke ke yu blanku. E ta hopi kruel kon nan a destruí nos. Anto ki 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 ta ki e mandamentu mes ta bisa? E mandamentu mes ta bisa no hasié tòg? Yes. Dus, ma tòg nos hasié. Nos ta bai den e buki di, nos tabata lesa na Levítiko 12, versíkulo 2, no? Sí. Esaki ta e buki di Levítiko 12, versíkulo 12. Papia, esaki ta e buki di Levítiko 12, versíkulo 2. Papia ku e yunan di Israel. Dus papia ku nan pa mi, ku e e supuesto arubiano, yu salvadoriano, haitiano, dominikano, puertorikeño, tur e latinoamerikanonan, dus esnan pa tin den kualke skina di mundu, papia ku nan pa mi. Bisando, Ora ku un muhé konsebí i duna lus na un yu hòmber, e lo keda impuru pa shete dia. Manera den e dianan di su menstruashon, e lo keda impuru. Dus, konsebí. Konsebí ta ora un simia uni ku e webu di e hende muhé. Esei ta konsebí. Nos bai den buki di Lukas 1, versíkulo 31. Esaki ta e buki di Lukas 1, versíkulo 31. I mira, lo bo konsebí den bo matris i duna lus na un yu hòmber. Dus, manera nos a indiká awor i kaba, kiko ta konsebí? A mehor ki ta unu ku unu ta dos, unu ku unu un ta dieskuater, òf un miyon. Dus, manera mi a indiká awor ei, konsebí ta ora un semia, un zaadcel bai den un eicel. Dus e ta wòrdu bevrucht asina. Dus esei ta pa bo komprendé tin mas mihó. Konsebí ta ora un simia uni ku e webu di hende muhé. Dus no tin otro palabra mihó aki. Juist. A mi lesa un biaha, ma ta hopi bon. Esaki ta e buki di Lukas 1, versíkulo 31. I mira, lo bo konsebí den bo matris i duna lus na un yu hòmber, i lo bo yam'é e Hesus. Dus lo bo yam'é e Hesus, dus Immanuel, Dios ku nos. Dus nan ta bin ku pelíkula, mas mas pelíkula, nan ta pone e demoño ei ku ta yama Cesar Borgé papia, pone manera el a el a el a wòrdu konsebí ku lus den Maria ora ta teke ta drumi. Dus asina nan ta gaña bo, nan bo ta komprendé ku nan ta gaña bo. Juist. Dus anto bo ta sigui nan sin pensa. Dus tur e denominashonnan aki ku nan ta yama man-made religion, tur, nan tur, nan tur, tur djadumingu, awe ta djadumingu, nan tur a bai iglesia awe. Dus kada un di nan, kada un di nan. Dus. Aina bo a mira ku tur e religionnan, un ehempel, nos hendenan hasi komo katibu, ora ku nos bai komo katibu nan a saka tur e kosnan aki, anto e tur e pastor ku e religionnan ei tur ta siñando e kosnan mas di kuater shen aña, sinku shen aña. E, pero wara no, nan a bisa sklabitut ta pasa kaba. Sklabitut ta pasa kaba, pero te ainda Te ainda. bo ta den e mesun Juist, ku bo ta kanando kuné. Bo ta kana ku e sklabitut, ata bo ta kana ku kuné, nan tur aki, bo ta kana ku nan. Anto siña bo bo yunan tambe e malishon ei. Dus. Manera ku ofisial a bisa wei komprondé esaki bon, pasobra mi ta mi ta suponé ku hendenan a bisa ku sklabitut a pasa. No, skucha, ofisial a duna un ehèmpel e ora ya di un kachó ku bo pone kachó na kadena no, ku e ta keda na e kadena so ku bo kita e kadena ei e no ta kore bai pasobra den su mente no e segun e e ta para na e e kos ei tòg. Awor e filosofianan aki ta mesun kos. Ora ku nos a wòrdu plamá den e nashon ei ku nos a siña e kosnan ei, ki bo a kere? Ni maske kiko pasa, e koi ta den bo mente. Bo no ta laga e bai, e ta ankrá den bo, el a bira un parti di bo. Anto ki ta pasa? Abo ta kasa ku un hende den mundu, pasobra bo no konosé bèrdat, bo ta siña bo yu e men koki ku esei ta. E ta keda den e yu su mente tambe, ke men e parti di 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 brainwash ei ta keda den bo mente. Pa semper. Dus si te ora bo sigui mandamentonan so Dios a duna bo, el a duna bo un un instrukshon tòg? Baya instrukshon kon pa biba, kon pa kana, kon dus kon pa hasi tur kos. E paña pa bo bisti, tur kos el a duna bo. Kiko bo tin kome, kiko si, kiko no. Dus tambe paso anto ya nan ta bisa ku e leinan wòrdu anulá. Dus e úniko kos ku wòrdu anulá ta e lei di sakrifisio. Nada mas. Dus, dus asina, un yu ta nase despues ku el a wòrdu konsebí. Konsebí ta kiko? Ora un semia uni ku un webu, anterior ei, dus uni ku un webu di muhé, e yora ei. Dus esei ta esei ta konsebí, esei ta nifiká konsebí. Nos ta bai den buki di Mateo unu, versíkulo 20. Esaki ta e buki di Mateo unu, versíkulo 20. No, no, Mateo unu, unu. Nos bai Mateo unu, unu promé. Despues nos ta puru bai 20. Esaki ta e buki di Mateo unu, versíkulo unu. Dus bo tin ku lesa, bo tin ku tende skucha bon. Usa, dus ora bo nan meta duna bo na skol. Dus e generashon, generashon ta bin di genen, genen. Dus si un angel a wòrdu hasié, no tin genen. Dus. Esaki ta e buki di Mateo unu, versíkulo unu. E buki di genealogia di Jesucristo. Genealogy, genes, genes, genen. Dus e ta papia di e stamboom. Dus di e di Hesus. Repiti atrobe. Esaki ta e buki di Mateo unu, versíkulo unu. E buki di genealogia di Jesucristo, yu hòmber di David, yu hòmber di Abraham. Dus, yu hòmber di David, yu hòmber di Abraham. Esei ta uno, tòg? Bo ke mi bula bai dieseis? No, bula bai no. Versíkulo dieseis, I Jakòb a engendrá Hosé, esposo di Maria, for di kenden Hesus a nase i kende ta wòrdu yamá Kristu. Dus, el a tene relashon kuné. El a kasá kuné, tòg? Dus, pa bo mira loke ku ofisial ta bisa, e e genealogia ei nos a bula bai dieseis dikon einan nan bo por mira tur e e liña ta kore i te nos a yega te na Jacob a engendra Jose anto ku bo a mira ku esposa di Maria dus ku e kaminda ku Hesus a sali. Dus ora bo ta esposa ki bo ta hasi no? Bo ta tene relashon? Ta relashon bo ta tene. Dus imagina bo ba yega kas anto bo a tende bo kasá ta na estado. Bo no ta bira bestia, bo bo ta bai rabia pasobra bo ta bisa, kon e ta bai splika e koi? Si m'a sa na estado di ken? Ya, un angel a bin, un angel a bin, bo ta bisa no, koi ku bo ta? Loke no por ta. Nan ta komprendé e koi no. Dus karbon, bo pensa e so e ta sona straño, dus, pero kon bo ta bai kere koi? Paso e hende ei ku bo ta adorá ei, ku nan a pone e ses reboshé di bo dilanti, yam'é Dios, anto abo, dus nan a kibra bo, kibra bo na pida pida. Dus anto asina ei bo bai sigui nan siñansa, nan filosofia, ko ku no ta bèrdat. Juist. Anto e ora bo ta bai kere tambe. Ora nan bisa A, bo a kere A. Nan bisa B, bo a kere B. Nan ta toka, abo ta baila. Dus, dus, versíkulo binti. Esaki ta e buki di Mateo uno, versíkulo binti. Ma miéntras ku e tabata pensando esaki, ata un angel di Señor a paresé na dje den un soño, bisando, José. No, lesa 19 promé, so si no, no ta comprende. Sí. Of bo ke mi lesa? 18 promé. Sí, 18 ta mas mihó. Esaki ta e buki di Mateo 1, versíkulo 18. Awor e nasementu di Jesucristo tabata asina aki, tempu ku su mama Maria tabata komprometí pa kasa José, promé ku nan a bai biba huntu, a sosodé ku Maria tabata na estado. O kon bo ta sali na estado? Dor di drumi ku hende tòg? Manera bo a indiká awor tòg? Dus no ami a indiká, e Beibel a indiká. Ki ta konsebí ora un semia di hende hòmber ta uni ku esun di e webu di e hende muhé, anto asina bo ta konsebí. Niun otro manera. Sigui. Versíkulo, no, no mi lesa. Promé ku nan a bai biba huntu, a sosodé ku Maria tabata na estado di Spiritu Santu. Versíkulo diesnuebe. I su. Sí, sigui. Versíkulo diesnuebe. I su esposo José, siendo un hòmber hustu ku no kier a pon'é na bèrgwensa, a pensa den a a pensa di bandon'é na sekreto. Dus, ora ku ora bo kasa, dus nan ta kasá kaba, pero nan mester a tene relashon despues, ei nan nan drubi riba un laken, anto pa asina mustra, tòg? Juist. Pero e kos no a pasa, dus e ora ei e tradishon ei ta wòrdu kibrá. Pero wak a indiká ku el a wòrdu hasí segun e mandamentunan. Juist, Éxodo 22, Sí, segun Spiritu Santu, tòg? Juist. Pero hopi hende ta kere ku ki e Spiritu Santu ta. Dus e Spiritu Santu ta e lei, e lei statuto i ordenansanan. Ta premisei nos bai den buki di Echo shete versíkulo 51 i despues bai 53. Esaki ta e buki di Echonan shete versíkulo 51. 51. Boso hòmbernan kabesura i insirkumsidá di kurason i orea I orea semper ta resistí Spiritu Santu. Semper bo ta resistí e Spiritu Santu. Mes Spiritu Santu ku el a indiká hoy. Semper bo ta resistié. Sigui. Boso ta hasi meskos ku boso tatanan a hasi. Mes ku nos tatanan a hasi den e desierto. Ta kual di e profetanan boso tatanan no a persiguí i nan a mata esnan ku a anunsiá di anunsiá di padilanti E benida di esun hustu, kende ta traidor, traidornan i matadornan boso a bira awor. 53. 53. Boso ku a risibí e lei. Boso ku ken? Boso ku a risibí e lei. Pues e Spiritu Santu, loke nan a rechasá, nos a, nos a risibié, pero nos a rechas'é, tòg? Nos a risibí e lei, sí. Boso a risibí e lei manera angelnan a ordená i tòg no a ward'é. Wak kiko? Nos a rechas'é. Manera indiká fei kuminsá den 51, nos a hañ'é, pero nos a rechas'é. Dus e Spiritu Santu ke ta nifiká e mandamentunan. Dus segun lei, José a hasié, tòg? Dus ta p'esei, bai esa binti kaba, Mateo 1, 20. No. Esaki ta e buki di Mateo 1, versíkulo 20. Ma, ma, ma mientras ku e tabata pensando esaki, ata un angel di Señor a paresé na dje. Paso e ta kere pone un banda, pero e ta si, el a hasi kos segun lei. Segun lei el a hasi kos. Den un soño, bisando, José, yu di David, no tene miedu di tuma Maria komo bo esposa. No, no, wara, wara. Dus, e ta bisa José, yu di David. Awor, Hesus tambe ta yu di David. Bon, ta ki, ki, kiko tanto? Juist. E ora nan ta di e mesun, um, um, mesun liña, toch? Juist. Esei trobe? Esaki ta e buki di un, Mateo 1, versíkulo 20. Ma miéntras ku e tabata pensando esaki, ata un angel di Señor a paresé na dje den un soño, bisando, José, yu di David, no tene miedu di tuma Maria komo bo esposa, pasobra loke a wòrdu konsibí den dje ta di Spiritu Santu. Ta di dus ta segun e lei statuto den ordenansanan, asina e ta indiká. Dus yu di David, manera ta wòrdu indiká dus den Romano unu tres. Romano unu tres. Esaki ta e buki di Romano unu versíkulo tres. Tokante di su yu, kende a nase di un desendiente di David, segun karni. Segun kiko? Segun karni. Ai no. Segun karni. Dus, si bo no, si, si bo no si, si lesa e Bijbel manera ta para skibí den Isaías 28, versíkulo 10, e ta bisa, Òrdu riba òrdu, Òrdu riba òrdu, liña riba liña, liña riba liña, aki poko, ahi poko. Entonces, si bo ta lesa e Bijbel asina ei, bo ta haña e komandamentu. Entonces, wak kon Romano unu tres ta bisa. Si ta obe? Esaki ta e buki di Romano unu, versíkulo tres. Tokante di su yu, kende a nase di un desendiente di David, segun karni. Segun karni. Dus, sigui. Versíkulo. No, no, ta bon, ta bon asina. Dus, Den Mateo unu binti ta indiká des yu di David, manera ta wòrdu indiká den Romano unu tres, ku Hosé ta di e simiña di David. I akinan Hosé tabata sa ku e ta e tata di e yu ku a wòrdu konsebí. Es manera mi indiká awor ei. Dus bo ta yega kas, bo kasá ta na estado. Dus bo mira ora bo skuba ta kambia tambe. Dus anto e ta bira mas di luna mas, despues bo ta bira loko si bo a sa tur e trena así, toh? Es paso, wak, kòrda bon e, kòrda bon la bisa nan 18, promé ku nan a bai biba huntu, dus Maria sali na estado. Esei ta nifiká ku den e lei ku bo drumi ku, si bo drumi ku un un hende muhé, laga nos pone aki, den bèrdat aki bo tin ku kasa kuné. Òf eifonan mes bo tin ku kasa kuné. E lei a bisa, awor si bo lag'é, Dus e ora bo ta hasi bo ruman nan protistuta si bo lag'é. Ke men nos no mag laga ku bo esei nos ta hasi den mundu ta piká nos ta hasi. Nos a drumi ku nan bai laga nan pero bo ta hasi nan protistuta. T'esei t'esei tabata e bèrgwensa ku Hosé no por hasié pasobra ya kaba tabata skirbí ku e yu Hesus ta bai nase. Ke men di awor e lei tòg e lei a bisa ok ku bo a drumi kuné bo tin ku kasa kuné ta p'esei angel bis'é ey una bo ta bai bo bo bai un kaminda pasobra tin para skibí kaba ku Maria e yu ku a sali na estado ey ta e yu ku mester nase pa salba e pueblo di Israel. Pero e kone aki bo mester di hende ku ta apartá for di maldat pa splika bo sino bo no ta komprendé. Dus E kla kla, mas kla ke koki no por ta. Dus, pero ya, nos gusta skucha tende hende, sigui hende, pero malishoná ta esun ku ta sigui hende. Asina e Bijbel ta indiká den Jeremias. Jeremias 7 versíkulo 5. Lesa esei? Sí. Jeremias. Esaki ta e buki di Jeremias 17 versíkulo 5. Asina Señor ta bisa, Maldishoná ta esun ku ta konfia den hende i ta hasi karni su fortalesa. Ta hasi karni su fortalesa. I kende su kurason ta aleh'é for di Señor. Dus bo karni ta leu for dje. Dus maldishoná ta esun ku ta sigui hende di karni. Dus bo ta sigui pastor. Bo no ta prueba nada. Dus bo tin ku prueba. Manera e Bijbel indiká den 1 Tesalonicensenan 5:21, bo mester prueba, saminá tur kos. Dus bo sigui hende, bo ta maldishoná. Nos a sigui hende, ta bisa nos a wòrdu maldishoná. Nos ta bai den sklabitut ku barku. Nos e úniko nashonnan, espesialmente e jan i espesialmente negernan, a bai den sklabitut ku barku. Dus ta bisa e Bijbel indiká, bo sigui mandamentunan, mi ta bo ta wòrdu maldishoná. Tur maldishonnan aki lo kai riba bo, dus lo alkansá bo. Dus el a alkansá nos. Ta bisa e dia awe nos ta wòrdu maldishoná. Awor, awor i mi a bisa, No hasi bo ruman muhénan protestuta. Por ta nan atende nos papia kon aki, kere ku ta di nos mes. Ok, mi ta disproba esei. Esaki ta den Levítiko diesnuebe, versíkulo bintinuebe. No profaná bo yu muhén dor di hasié un protestuta, pa e tera no kai den protestushon i e tera yena ku maldat. Dus nos no tin mag di prostituí nos yunan. No tin mag. Den lei e ta para asina. Dus den ki, den ki buki bo lesa? Levítiko 19, versíkulo. Dus Levítiko 19, dus lei, e lei, e Levítiko lei, buki Levítiko lei. Anto nos por proba esun di ku bo a bisa tambe, esun di drumi kuné. Ya ora nan ta haña un bista kla ku ora nos papia E pastornan ta bai, nan, nan tin ku hasi esaki, bai mustra bo nan, pasobra si no bo no sa. Ta kiko tabata diga papia no? Yes. No, tin un prueba tur kos. Ami no tur kos, prueb'é, la mustr'é, mustr'é kaminda ta pará. No Yes. papia ku bo boka. Esaki ta e buki di Éxodos 22, versíkulo 16. I si un hòmber sedusí un bírgen, ata e palabra tobe ku bo ta bisi. Un hende ku no ta ku no ta prometí pa kasa, dus e ta kla destiná pa kasa, sí. Yes. Ke men Dios ke ta bentando den su kabes, tira den su kabes. I si un hòmber sedusí un bírgen ku no ta komprometí i e drumi kuné, e mester paga plaka di brùit pa bira su esposa. Mester, no ta kuenti por ta e mester. Ke men bo ke bisa mi ku José no tabata sa e lei aki? José ta sa e lei, pasobra ta manera bisa manera segun Spiritu Santo. Juist. Dus ta segun lei. Dus pero e Bijbel ta para den parabola. No ta pa ken ku ta ku kita no. E Bijbel no ta pa ken ku ta. Dus ora bo lesa Mateo 13 versíkulo 10. E ta bisa kla kla toch? E no ta pa tur hende. Lesa lesa no. Dus ya pa nan komprende no ta pa tur hende. Esaki ta e buki di Mateo 13 versíkulo 13? Mateo 13, versíkulo 10. Esaki ta e buki di Mateo 13, versíkulo 10. I e disipelnan a bin i a puntr'é. Wara, wara, wara. Espera ki esaki. Estaba siempre da de Génesis tambe. Uh, ora Adam ku Eva ta sunu. Yes. Tambe. Mm -hmm. Ela kere ta blo sunu, que mira Jesus no gusta koi mes. No Jesus, porque Dios no ta ke koi mes. Nada tin paña bisti. Nan a haña mandamentunan fe inisio. Dus ta p'esei Kain a mata Abel, pasobra di dje, dus e mester a hasi òfer di karni. Ke el a kue? El a kue yerba. El a kue kropsla bai bai òfer. Bo bo hasi koi tòg? Sabiendo ku bo mester a kue un un bestia. Anto hasi sakrifisio na pa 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 Dios. Dus ta p'esei di dje no wòrdu aseptá. Kon e por sa esei si e ta e no haña mandamentunan? Yes. Nos nos ta bai bek den e buki di Bo ke lesa esaki? Sí, lesa, lesa, lesa. Esaki ta e buki di Mateo 13, versíkulo 10. I e disipelnan a bin i a puntr'é, Pakiko bo ta papia ku nan pa medio di parábola? I el a kontestá i a bisa nan, Pasobra na boso a wòrdu duná pa konosé e ministerionan di e reino di shelu. Dus na esnan ku ta sigui mandamentunan, na nan e ta wòrdu duná. Sigui. Ma na nan esei no a wòrdu duná. Dus e fariseonan, e hendenan ku ta bisa ku nan ta sigui Dios, nan stima Dios, nan ta hasi tur kos segun Dios, nan ta bisa nan ta hasi mandamentunan. No, dies so tin. No, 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 nan ta sigui e mandamentunan di hende. Laba man promé ku kome. Dus nan ta sòru hasi ku nan, pero nan ta sòru hasi mandamentunan di bèrdat. Sigui. Sigui lesa? Sí. E men, e men kaminda pa kere. Dus, Mateo 3, versíkulo 10, 11. Versíkulo 12, 11 me kai lesa. Bon, 12. Versíkulo 12. Pasobra na ken ku tin mas lo wòrdu duná, i e lo tin na abundansia. Pues na esun ku ta sigui mandamentunan, e lo wòrdu duná mas, e lo haña na abundansia. Ma ken ku no tin, asta loke e tin lo wòrdu kitá for di dje. Pues loke e tiki, e tiki ei ku bo tin, e ta wòrdu kitá for di bo, pasobra bo ta hasi bo bèst pa bai haña sa mas, i te bo bai afó bai siña bo ruman. Sinti trae computer ta keda papia papia bek vek tur kudai en bes bo lanta bai siña bo ruman efo. Esey ta a wordo ordená na bo toch? Yes. Paki bo no ta hacié? Yes. Of nan ta bin contra nan ta mira nos ta trece e palabra na papia cu nos rumannan stima nan, no mata, no horta, casa cu boso, casa cu nos ruman muhernan, pero nan ta bin contra no y nan mes no ta bai siña e ot e pueblo, nan no ta hacié antes ey te cos. So segun mi un ta um, e bisa bo bai congregá so toch? Yes. El a bisa bo sali fo, bai lanta bo ruman. Pero ki abo ta hasi? Bo ta bai riba e dia robes, ku ta djadumingu, o ta ku ta dia di adorá solo, bo ta bai den, bai adorá, dus bai den un edifisio traha ku man, manera um, Hecho 7:48 ta bisa, esun altísimo no ta den, bo ta bai ei den bai sirbi demoño. Lanta demoño tambe. So, e demoño ku bo lanta, tabata siguié. Yes. Um, Sigui lesa, pastor. Sí. Esta papia yen ko bon idea. Sí, sigui lesa nomás. Versículo 13. P'esei mi ta papia ku nan pa medio di parábola. Pasobra mirando nan no ta mira, i tendiendo nan no ta tende, ni nan no ta komprondé. I den nan kaso ta wòrdu kumplí e profesia di Isaías kual ta bisa, Boso lo boso lo sigui tende, ma lo no komprondé, i boso lo sigui mira, ma lo no ripará, pasobra kurason di e pueblo aki a bira insensitivo i ku nan orea apenas nan ta tende. Awor, ora bo ta bisa lesa Bijbel, ordu riba ordu, ordu riba ordu, libro riba libro, aki poko, aki poko, e ora bo sa ta den Isaías 29 e ta pará akinan. Fe djes, diesun, diestres, diesdos, diestres. Des, asina e ta indiká meskos. Pero nos ta bai einan awor aki, pero asina bo ta lesa e Bijbel, bo haña komprendementu. Asina e Bijbel mes ta indiká. Nos bai den buki di Lukas 1, 35. Esaki ta e buki di Lukas 1, versíkulo 35. Esaki ta e kos ku ta laga e nan kosa mes ora Spiritu Santu baha riba Maria. Esaki ta e buki di Lukas 1, versíkulo 35. I e angel a kontestá i a bis'é, Spiritu Santu lo bin riba bo, i e poder di e Altísimo lo sombra bo, sombra bo, i pa motibu di pa motibu ei esun santu ku ku tin na na paso esun santu ku tin ku nase lo wòrdu yamá e Yu di Dios. Esa trobe, esa trobe. Esaki ta e buki di Lukas 1, versíkulo 35. I e angel a kontestá i a bis'é, Spiritu Santu lo bin riba bo, i e poder di e Altísimo lo sembra bo. I pa motibu ei, esun santu ku tin ku nase lo wòrdu yamá e Yu di Dios. Entonces, o para splika esei, laga nos bai den Hecho 1, versículo 15. So, mi tin ora ni bisa nada, pasobra laga e palabra mes splika. Esaki ta e buki di Echonan 11, versíkulo 15. I ora mi a kuminsá papia, spiritu santu a baha riba nan, meskos ku el a baha riba nos den prinsipio. I mi a kòrda e palabra di Señor kon el a bisa, Juan tabata batisá ku awa, ma boso lo wòrdu batisá ku spiritu santu. Pues ora spiritu santu baha riba dje, pues ora spiritu a baha riba Maria, el a kòrda riba loke ta pará den Isaías shete dieskuater. Pues awor nos bai Isaías shete versíkulo dieskuater. So, kòrda bon, e konosé e skritura. Tur ta kere ta hende bobo nan ta ta, ta para ta skucha pastor katóliko ta para prediká òf pentekostal. No, bo tin ku saminá tur kos. Nan ta saminá den skritura. Nan ta bai sirbi Dios riba e dia di Dios ku ta sabat. Djaber anochi pa djasabra anochi. Dus nan ta tin e konosementu. E konosementu tambe. Yes. Isaías 6:4. Esaki ta loke Maria a kòrda. Esaki ta e buki di Isaías 7, versíkulo 14. P'esei mes, p'esei Señor mes lo duna boso un señal. Mira, un bírgen lo sali na estado i lo haña un yu hòmber, i e lo dun'é e nòmber Emanuel. Oké, Dios ku nos. Dus, nos ta bai bèk Lukas 1, 35. Dus, asina bo ta haña komprendementu di loke bo ta tende i skucha. Dus, Esaki ta e buki di Lukas 1, versíkulo 35. I e angel a kontestá i a bis'é, Spiritu Santu lo bin riba bo, i e poder di e Altísimo lo sembra bo. I pa e motibu ei, Esun Santu ku tin ku nase lo wòrdu yamá e Yu di Dios. Oké, dus den Lukas 1, 35 ta bisa lo sembra bo. Dus aki e katóliko a siña nos tur ku spiritu, spiritu di Dios a konsebí e webu di Maria. Dus, ante koki no ta berdad mes. Dus konsebí ta ora e simia di hende hòmber, dus di hende hòmber bai den esun di hende muhé, den e webu di hende muhé. Dus nos bai den buki di Echo 5, versíkulo 12 te 13. Esaki ta e buki di Echo 5. Dus Echonan 5, versíkulo 12 te 13. Echonan 5, versíkulo 12. I pa medio di man di e apòstelnan, Hopi milager i maravianan tabata tuma lugá den e pueblo. Diestres. Versíkulo diestres. Ma ningun di e otronan no tabata no tabata tribi asosiá ku nan. Sinembargo, e pueblo tabatin gran apresio pa nan. Dus, nan tabata pone man riba hende. Dieskuater. Versíkulo dieskuater. I konstantemente tabata bin mas i mas hende aserka ku tabata kere den Señor, multitutnan di hòmbernan i muhé. Versíkulo diesinku, Asina tantu ku asta nan tabata karga e hendenan malu hiba pafó riba kaya, i tabata pone nan riba kòt i riba matras, pa ora Pedro pasa, maske ta su sombra por a kai riba un di nan. O el a bisa e sombra por kai riba un di nan. Esaki ke men ku nan kier a sali na estado di Pedro? Esei ke men e koi toch? Juist. Dus, ora e sombra kai, e ta nifiká loke a bisa asina. Dus, simplemente mira kon nan a tuma nos hasi. Laat nos bai den buki di Lukas 1, 28. Nos ta den buki di Lukas 1, versíkulo 28. I ora ku e angel a drenta bai serka dje, el a bis'é, Saludo, Abo ku ta alimentá, faboresí, faboresí. Señor ta ku bo. Versíkulo 29, Ma Maria a keda masha turdí ora ku el a tende e palabranan aki, i a keda pensa kiko e saludo ei por ta nifiká. Versíkulo 30. No, dus 28, dus den tur hende muhé, Abo ta esun altamente faboresé. Pues Maria ta bendishoná pasobra Hesus lo nase fo'i dje. Esei ta nifiká. Pues ora wak e e katólikonan ta kon, pues ora wak den e buki di Dos Babylons, dus Two Babylons, dus dus e babilonianan den e religion popular dus solamente a adorá Dios Mama i yu. Dus Dios mama i yu. Dus e manera bo ta haya di awendia dus kalke potrèt bo ta mira di e mama ku e yu. Dus e komo yama e e pintura ei? Dus di e Dios Hesus mama ku e yu. Dus ko ko di e siñansa Babilonia ku e ta. Dus ku nan sa pint'é tambe no. Dus despues p'esei semper bo ta mira e Madonna. I e yu. Madonna e pintura yama. Dus bo ta google Madonna i e yu, anto esei bo ta haña. Dus na Egipto tambe nan tabata adorá mama i yu bou di e nòmber Isis, dus Isis i Osiris. Dus ta meskos. Fe tempunan ya nan tabata adorá e konai. Dus nos ta hasi mi menko. Dus pa página 21 despues di e buki ei. Dus e original tabata Semiramis ku ta wòrdu adorá dor di Babilonia. Dus Génesis 10, bo por lesa, Nimrod tabata hasi ku Samiramis i tabata wòrdu adorá komo dios di solo i Samiramis komo diosa di shelu. E adorashon di e herensia pagano a pasa di reino pa reino. P'esei nan a bini ku rosario. imagen, etcétera, etcétera. Dus uh, awendia nos ta sigui manera sin pia, sin cabes. Nos ta bai buki di Jeremias 7, versículo 18. Esaki ta e buki di Jeremias 17, versíkulo. No, Jeremias 7, versíkulo 18. Esaki ta e buki di Jeremias 7, versíkulo 18. E muchanan ta piki palu i e tatanan ta paga kandela. I e muhénan ta prepará mansa pa traha bolo. Pa e rei di shelu nan ta basha ofrendanan di bibidanan pa otro diosnan, pa pa proboká mi. Dus, e reina di shelu. Dus, na ingles ta reina pa bolo traha pa reina di shelu. Dus, kon e fechonan a a yam'é? Laga nos bai den buki di Echonan 19, versíkulo 24. Esaki ta e buki di Echonan 19, versíkulo 24. Ora bo den Testament Nobo tambe nan ta hasié. Awendia tambe nan ta keda hasié. Nan traha pelíkula di dje. Bo ta haña e Wonder Woman ei ku yama Diana. Kon nan di griego nos ta bezig ta sigui nan. Ta p'esei nan ta bisti sunú tambe. Esaki ta e buki di Echonan 19, versíkulo 24. Pasobra un hòmber ku yama Demetrio, un plata, un platé ku tabata traha tèmpelnan chikitu di plata di diosnan Artemis, tabata trese basta ganashi pa e hòmbernan di ofishi aki. Versíkulo 25, El a trese esakinan huntu ku e trahadónan di ofisialnan, ofishinan similar, i bisa, Hòmbernan, boso sa ku nos prosperidat ta pon, prosperidat ta pende, kiko? Prosperidat ta Depende. Prosperidat ta depende di trabou aki. I boso. Sera 25 to? Sera. Dus den parti oost, parti oost nan a yeme Diana. Dus Artemis, Semiramis, dus Diana ku awendia yama Wonder Woman. Dus nan tabata adora Diana den e parti oost. Dus ora bai den e. Ke meni nan tabata dependé riba e kosnan ku nan ta traha di man ki tabata nan ganashi, no? Dus e katólikonan bo ta bai riba Catholics Catholics come home dot org, dus Catholics C O M E home dot org, anto einan bo ta haya Mary and the Saints. Dus Mary and the Saints, Maria i e santunan. Dus trans ma vertalen na papiamentu. Dus e Bijbel nunka no a bisa pa adorá Maria. Nunka! Tur e konan aki ta bin di e tempu di e Babilonianan. Nos bai den buki di Juan 19 versíkulo 26. Esaki ta e buki di Juan 19 versíkulo 26. Dus, wak si Hesus a adorá su mama. Esaki ta e buki di Juan 19 versíkulo. So, un hende spesial ta ta, adorá su mama. Yes. Esaki ta e buki di Juan 19 versíkulo 26. I ora Hesus a mira su mama i e disipelnan ku e tabata stima para einan, el a bisa su mama, Muhé, ata bo yu. Versíkulo 27. Despues el a bisa e disipelnan, Ata bo mama. I for di ora ei e disipelnan a tum'é a tum'é serka dje den kas. Pues, wak si Hesus a adorá su mama. E no a yam'é, el a yama su mama muhé. Anto el a mustra ku no tin nada speshal na dje. Juist. Pues, nos bai den buki di Lukas 8, versíkulo 19 te ku 21. Esaki ta e buki di Lukas 8. No, Lukas, sí, Lukas 8, versíkulo 19 te ku 21. Esaki ta e buki di Lukas 8, versíkulo 19. I su mama i su ruman hòmbernan a bin serka dje i na i nan no por a yega serka dje pa motibu di e multitut. I un hende a bis'é, Bo mama i bo ruman hòmbernan ta pará pafó i kier a mira bo. Versíkulo 21, Ma el a kontestá i a bisa nan, Mi mama i mi ruman hòmbernan ta esnan ku ta tende e palabra di Dios i ta hasié. Dus esnan ku ta tende e palabra di Dios i ta hasié. Dus, ki ta e palabra di Dios? E lei, statutonan, e ordenansanan, e mandamentunan. Esei ta e palabra di Dios. Dus, nan ta tende so, pero hasié. Dios ke mira. Echo, echo ke mira. Dus, um, laat bij de boek di uh, Echonan 1, versíkulo 11. Esaki ta e buki di Echonan 1, versíkulo 11. 1, versíkulo 11. Kendenan tambe a bisa, Hòmbernan di Galilea, pakiko boso ta para wak na shelu? E Hesus aki, kende a wòrdu tumá for di boso na shelu, lo bolbe di e mesun manera ku boso a mir'é bai shelu. Dus, nan di meskos ku el a bin, e ta bai bin bèk bèk tambe. Versíkulo 12. Versíkulo 12. E ora ei nan a bolbe bai Jerusalèm for di e seru ku ta wòrdu yamá Seru di Oleifi, ku tabata keda pegá ku Jerusalèm, na un distansia ku ta permití pa kana riba dia di sabat. E ora nan a drenta stat, nan a subi bai na e sala ariba, kaminda nan tabata keda. Esta Pedro i Juan, Santiago, Andres, Felipe i Tomas, Bartolomeo i Mateo, Santiago yu hòmber di Elfelo, i Simeon i Selote, i Hudas yu hòmber di Santiago. Esakinan tur di un akuerdo a keda perservá den orashon huntu ku e muhénan i Maria, mama di Hesus, i huntu ku su ruman hòmbernan. O di kor nan nombra Maria promé. Dus nan tur a keda sigui nan bai riba dia di Sabat. Sabat ku kuminsá djaber anochi pa djasabra anochi. Yes. Dus nan a sigui e mandamentu te den e ora ei. Ki ora a bisa ku bo tin stòp sigui mandamentu? Hmm. Dus ora Hesus muri nan stòp? No! Nan a sigui riba e dia di Sabat. Asina Yes. nan a bisa tòg? Dus Right. um, despues ku Hesus a, a bai, nan a sigui e mandamentu i ka, um, keda kongregá tambe, manera e Skritura ta bisa, no? Mm. Dus e siñansa di adorá Maria ta bin di katóliko, di niun hende mas. Mi ta bai duna un par di ehèmpel, no? Dus, pa bo por mira ku nos ta papia nada sin pia sin kabes. Dus, nos bai riba e buki di Mateo, 13, 55. Mateo 13, 55. Esaki ta e buki di Mateo 13, versíkulo 55. Skucha bon ke ta bisa. Mateo 13, versíkulo 55. No ta yu di e karpinté esaki ta? No ta Maria su mama yamá? Pero wak escribí, e yu di e karpinté. Ken ta e karpinté? Un ta José ta e karpinté? Yes. Yu, ke men asina ta bisa, e ta prueba esei. No ta yu di e karpinté esaki ta? No ta Maria su mama yamá i su rumannan Santiago, José, Simon i Hudas? Dus asina ta indiká. Mateo 2, 48. Esaki ta e buki di Mateo 2, versíkulo 48. Mateo 2, 48? Sí. No, di 40. Uh, Lucas 2, 48, sorry. Okay. Lucas 2, 48. Esaki ta e buki di Lucas 2, versíkulo 48. Lucas 2, versíkulo 48. I e ora ei, mir'é, nan a keda asombrá, i su mama a bis'é, Yu, pakiko bo a hasi e kos aki ku nos? Mira, bo tata i Mira, a. mira kiko? Mira, bo tata i ami tabata buska bo ansiosamente. Keme e angel a yega i bis'é, bisa Maria, Ey, bis, no bisa, no bisa ami koki bo tata. No, ta su tata e ta. Bo tata, asina el a bisa. Dus si no ta gaña toch? Dus un tin gañamento kinan. Yes. Dus un prueba mas. Nos ta bai den buki di uh, Lucas um, 24, versículo 39. Esaki ta e buki di Lucas 24, versículo 29. Uh, 39. Versículo 39. Wak, mi mama i mi pi, no, wak, mi mannan i mi pianan, ku ta ami mes, mishi ku mi i mira, pasobra un spiritu no tin karni i wesu. Dus, e no tin spiritu, no tin karni i wesu. Dus, el a bin den karni, den karni, kon el a wòrdu konsebí? Dor di e semia di José ku e webu di Maria. Den karni el a bin. Awor dikon nan ta bisa ku yu hende wak Hesus? Ken ta gaña? No ta gaña ori. Gaña no ta gaña bo den misa. Juist. Dus bo tin mag gaña, pero den misa no ta kibra e mandamento ei. Dus, Esei ta nifiká ku pastornan ta kue sierto versíkulo spliká, anto bo a kere esei, anto bon sa mas. Kla. Dus, laat ons bai den buki di Echonan dos trinta. Esaki ta e buki di Echonan dos, versíkulo trinta. I asina, pasobra e tabata un profeta i tabata sa ku Dios a primintié bou di huramentu di pone un di su desendientenan riba su trono. I el a mira padilanti i a papia di e resurekshon di Hesukristu, ku e no a wòrdu lagá den Hades, ni, ni, ni su karni no a mira kurupshon. Ok, lesa dos trinta otra vez. Saka den buki di versíkulo Echonan dos, versíkulo trinta. I asina, pasobra e tabata un profeta i tabata sa ku Dios a primintié bou di huramentu di pone un di su desendientenan riba su trono. Di ken aki, aki nan ta papia? Ta David? Awor, manera mi a indiká, e Beibel dus ta konsistí di e Tèstamènt Bieu, Apókrifra i e Tèstamènt Nobo. Pa bo por komprondé loke bo a lesa, bo tin ku bai Salmo 132, versíkulo 11, pa bo komprondé loke bo a lesa. Pasobra ta fe kuminsamentu, fe kuminsamentu ta papia kinan. Dus, tur kos ta wòrdu Salmo? Sí, Salmo 132, versíkulo 11. Tambe ku bo lesa den Echo 2:30, e ta por einan. Pasobra la primiti di David, to, esaki ta loke nos tin ku siña. 32, 11. Sí. Ja. Esaki ta e buki di Salmonan 132, versíkulo 11. Señor a hura un bèrdat na David. Dus el a hura un bèrdat na David, loke a bisa awor. For di kual e lo, e lo no hala tras. E lo no hala tras. Tur kos loke el a bisa ta pasa. For di un di bo desendientenan lo mi pone riba trono. Dus un di bo desendientenan. Dus ta Salomon, anto despues ta Hesus. Ah, si. Dus Hesus. Dus mi ta bai sigui bisa mas kos pasobra bo enseña lechi i no e e karni. Dus Hesus ta yu di José i tambe yu di David. So e mesun liña. E semia ei ta bini tòg? Yes. Dus ta p'esei lesa atrobe, Hesus. Esaki ta e buki di Salmonan 132, versíkulo 11. Señor a hura un bèrdat na David, for di kual e lo No hala atras. Un di bo desendientenan lo mi pone riba bo trono. Un di bo desendientenan, ku ta Hesus, e lo bai riba e trono. Versíkulo diesdos. Versíkulo diesdos, Si bo yu hòmbernan warda mi aliansa. Dus si bo yu hòmbernan, e israelitanan, e supuestamente arubiano, yugoslavo-boneriano, haitiano, dominikano, puertorikeño, kubano, Tur esnan pa tene ku a skirbi den mundu, si nan warda e aliansa ku mi a traha ku nan ku sanger. Si bo yu hòmbernan warda mi aliansa i mi testimonio ku lo mi siña nan. Dus e mi testimonio, dus ku e desendiente, dus e desendiente, loke el a lesa na Jesum, ku ta bin di e yu di David. Asina ta bisa. Sigui. Nan, nan yu hòmbernan tambe lo sinta riba bo trono pa semper. Pa semper. Dus asina e ta un, un, el a wòrdu primití na nos. Juist. Dus laga nos bai den e buki di Hebreonan dos, versíkulo dieseis. Hebreonan dos, dieseis. Esaki ta e buki di Hebreonan dos, versíkulo dieseis. Pa esnan Pa esaki ta un tin riba e koki. Dus pa bo sa tambe ku Hesus a bin di un hende, di hende el a bini. Dus si e no a bin manera hende, e no por bi, e no por a sinti loke nos a sinti. Juist. Esaki ta e buki di Hebreonan dos, versíkulo dieseis. Paso, pasobra Pasobra siguramente no ta na e angelnan e ta duna yudansa, ma e ta duna yudansa na e desendiente di Abraham. P'esei e mester a wòrdu hasí igual ku su yu, ku su, ku su yu, ku su rumannan den tur kos. Lesa trobe, lesa trobe. Esaki ta e buki di Hebreonan 2, versíkulo 16. Pasobra siguramente no ta na e angelnan e ta duna yudansa, ma e ta duna yudansa na e desendiente di Abraham. P'esei e mester a wòrdu hasí igual ku su rumannan den tur kos. Den tur kos. Manera mi di awor ei, mester wòrdu nasé manera su rumannan, di simia di hòmber ku webu di hende muhé. Pa e por bira un sumo saserdote miserikòrdioso i fiel den kosnan ku tin di hasi ku Dios, pa hasi ekspiashon pa e pikánan di pueblo. No, pa hasi ekspiashon pa e pikánan di e pueblo. Kua pueblo? E pueblo e israelitanan. Pa nos el hasié. Juist. 18? No, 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 no. Dus, ora bo lesa Lucas 1, versículo 68, versículo 61. 16, Lucas 1, versículo 68, versículo 61. Lucas 1, versículo 68. 68. 68. Ta ke buki di Lucas 1, versículo 68. Tur ku nan ta para, ta woki ma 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 skibi nan, no. E ta para den Bijbel fe fe tantu aña pasá. Bon. Ta ke buki di Lucas 1, versículo 68. Bendishoná sea Señor Dios di Israel. No, di tur hende. Di Israel. No, di tur hende. Di Israel. Pasobra el a bishitá nos i a trese redenshon pa su pueblo. Dus, bendishoná ta e Dios di Israel, pasobra el a bishitá nos. Nos, ken e israelitanan? E Beibel no ta putu rende. E ta bisa kla kla kinan. Sigui. I a lanta un kachu di salbashon pa nos den kas di su sirbidó David. Dus e koki tambe e ta wòrdu saká fe Salmo 148, 114. Meskos, ken ta e kachu? Hesus! El a halsa. Sigui. Manera el a papia pa medio di boka di su profetanan santu for di promé aya, salbashon for di nos enemigunan i for di man di Tur esnan ku ta odia nos. Dus el a bin trese salbashon for di nos enemigunan i for di man di tur esnan ku ta odia nos. Dus tur esnan ku ta odia nos. So nos mester e salbashon paso nos ta bou di e gara di nos enemigunan te dia awe. Te dia awe. Te dia awe nos ta wòrdu oprimí. Dus Ta p'esei pa indiká, dus manera tur kos ta pa nos, pa nos, pa nos, pa nos. Dus awor Hesus, nan ta bisa niun hende no mira Hesus. Pero wak ki Beibel ta bisa den 1 Juan 4 versíkulo 1. Esaki ta e buki di 1 Juan 4 versíkulo 1. 1 Juan 4? Sí, versíkulo 1. Esaki ta e buki di 1 Juan 4 versíkulo 1. Den mai, den mai. Stima nan. Stima nan. Stima nan. No kere tur spiritu. No kere tur spiritu. Ma pone e spiritunan na prueba. Dus pone nan na prueba e ta bisa bo, samina tur kos, tòg? Sigui. Pa mira si nan ta bin di Dios. Pasobra hopi profeta falsu a sali bai den mundu. Na esaki boso ta konosé e spiritu di Dios. Tur spiritu ku ta konfesá ku Hesukristu a bin den karni. Dus, ke ke di, ke di? Ripití atrobe. Na esaki boso ta konosé e spiritu di Dios. Tur spiritu ku ta konfesá ku Hesukristu a bin den karni ta bin di Dios. Dus tur esakinan, nan ta konfesá ku Hesus a bini karni? A Miguel? Nunka di bo, nunka di bo bida. Ni un di nan, nan ta konfesá ku Hesus a bini karni. Niun di nan. Un angel a bin anto a a dus e Spiritu Santu di Dios a bin a bin konsebí Maria. Dus wak kon nan ta gaña. Asina bo sa ku nan ta gaña tur. Dus fe awe no bai mas den e edifisio nai traha ku man. Es Altísimo no t'ei den. Bo mester sali na kareda paso tin un spiritu tambe bo tras. Dus e spiritu malo ku ba bai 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 brui lake brui lake brui. Dus mester trobe. Esaki ta e buki di 1 Juan 4 versikulo 1. Stima nan. Stima nan. Stima nan. No kere tur spiritu. Ma pone e spiritunan na prueba, pa mira si nan ta bin di Dios. Pasobra hopi profeta falsu a sali bai den mundu. Hopi di nan ku te dia awe, tantu iglesia, anto nos hendenan ta den e bon ketu bai. Tur pais kaminda nos ta, nos ta den bon. Ki ora nos ta sali? Te ora nos sigui e mandamentunan. E, pasobra e bisa pone nan na prueba des ku abo sa e palabra ku a bisa ku Hesus a wòrdu konsebí, i a kaba espliká. Awor bo puntra e e e pastornan kon Hesus a wòrdu nas trese na mundu. Si e bisa bo di e angelnan, ya bo sa ku ta gaña ta gaña. Dus, nos ta asina flo pa prueba tur kos, saminá tur kos. Dus, asta esei nos no ke hasi, òf nos no ta hasi komo nashon. Sigui. Na esaki boso ta konosé spiritu di Dios. Tur spiritu ku ta konfesá ku Hesukristu a bin den karni, ta bin di Dios. I tur spiritu ku no ta konfesá Hesus no ta di Dios. Dus, si bo no ta konfesá ku Hesus a bin den karni, bo no ta di Dios. Es e demoñonan aki, nan no ta di Dios. E demoñonan aki, Nan no ta di Dios. Tur e denominacionnan aki, nan no ta di Dios. Sali fei nan awe, no, dus, no mañan, awe. No bai dja, misa riba djadumingu mas. Ya bo sa ku nan tur ta fake, nan tur ta malu. Dus tur kos nan tin ku hasi segun Skritura. I esaki ta e spiritu di antikristu, di kual boso a tende ku e ta bin, i awor e ta den mundu kaba. Dus, nan ta den mundu kaba. Ata nan aki. Antikristu. Antikristu nan tur ta. Nan tur. Kada un di nan. Kada un di nan. Dus, awor, lesa e bira atrobe, ku el a bin den karni. Versíkulo dos. Na esaki. Dus 1 Pedro 4, versíkulo 2. Sí, sí. No, no, 1 Juan 4, versíkulo 2. Esaki ta e buki di 1 Juan 4, versíkulo 2. Na esaki boso ta konosé e spiritu di Dios. Esaki boso ta konosé e spiritu, no, no lesa un biaha. Esaki ta e buki di 1 Juan 4, versíkulo 2. Na esaki boso ta konosé e spiritu di Dios. Tur spiritu ku ta konfesá ku Hesukristu a bin den karni, ta bin di Dios. O, kua karni? Kua karni? Ki kolo karni tin? Niun hende no mira Hesus. Niun hende no mira Hesus. Asina ta kada bes ta bisa. Ora nos bai den buki di Revelashon 1 dieskuater. Revelashon 1 dieskuater. Esaki ta e buki di Revelashon 1 versíkulo dieskuater. I su kabes i su kabei tabata blanku manera lana blanku. Òf bai na Revelashon unu unu promé. Ya bo sa ta di ken ta bin. Esaki ta e buki di Revelashon unu, versíkulo unu. Ken a duna e informashon aki? Esaki ta e buki di Revelashon unu, versíkulo unu. E revelashon di Hesukristu ku Dios a dun'é pa mustra su sirbidónan e kosnan ku mester sosodé pronto. Ku mester sosodé pronto, sí. I el a manda esaki i a komunik'é pa medio di su angel na su sirbidó Juan. Versíkulo diestres. Versíkulo diestres, I meimei di e kandela un manera e yu di hende, bistí un paña ku tabata yega te na su pia, i ku su pechu faha un fa di oro. Versíkulo dieskuater, I su kabes i su kabei tabata blanku manera lana blanku. Awor, wara, esaki e tin kabei manera lana blanku? No. No, e no parse. Su kabes, e tin lana blanku, e tin kabei manera kabai òf kachó. E no tin kabei manera lana. Lana ta wòl. Wòl afro, manera sa bisa, di karné. Anto, no lubidá no, bo ta mira ku e Beibel a deskribí Hesus, pero ora bo mustra nan kon aki, nan ta bira bisa bo, no, pero esei no ta importá. Ke mani bo ta aseptá e mentira sí ku ene nan ta brainwash no kuné. Ora e ta blanku e ta bon. Juist. Pasobra si Beibel lo ta bisa susu te ta pará manera ku nan ta pone na televishon, nos tambe ta resesini. Bo komand'é nos no ta gaña, nos ta lesa loke ku tin pará. Pero awor ku a nos ta les'é ku bo ta mira ku nan ta gaña bo, pero bo ta bin kontra nos. E ta imposibel. Ta lesa dieskuatro un biaha. I su kabes i su kabei tabata blanku manera lana blanku, manera sneu. Dus e tabata full blanku manera sneeuw. Paku manera ora bo wak e portretnan ku nos a lanta den kas, su kabei no ta no ta blanku manera sneeuw. Sigui. Manera sneeuw, i su wonan tabata manera un vlam di kandela, i su pianan tabata manera brons lombrá, despues ku esaki a wòrdu refiná den fòrnu. El a wòrdu refiná den fòrnu. Dus ora bo mira koló di brons, e demoño aki na mi man robes aki ta e di koló brons. Esun na mi man drechi aki si. E ta un mihó depikshon di kon e aparensia di Hesus ta. Anto hende a bisa, Niun hende mira Hesus. E Beibel ta indiká ku kiko su koló ta, tok? Koló di brons. Ora bo refina algu den bòrda, laga e kima, e ta bira hopi skur. Esaki ta e demoño. E no ta e pará den Beibel. E ta pará den Beibel komo e demoño. E aparensia di Hesus ta mas manera esaki. Juist. Bo ta imaginá bo, nan duna duna nos esaki, nos sa ku nan ta gaña nos, tòg? Juist. I, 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 i ta hopi importante tambe ku bo pone portret pa nan mira, ku bo wak na djes tres, e ta bisa meimei di e kandelanan. Bo komprendé? E minora. Ke men e ta bisa na, na mi bai na, bo lo bai na 12. I mi a bira mi I, i mi a bira pa mira e bos ku tabata papia ku mi, i ora mi a bira, mi a mira shete kandela di oro. Ke men di ta loke ku nos ta tin skibí aki denan, ta loke ku nos ta pon, tin pa na, po, pone nana pa bo mira ku ta loke ku tin skibí. Awor e, e imágen ku um, ofisial a duna awor, tin shete kandela di oro ku bo ta mira patras? No. Tin nada di kandela no. Ke meni ta un mentira hopi grandi ku aki ta. Es anto ya, ta, ta ken hasié ku nos? Ta Señor Dios mes a laga ku a pasa ku nos. Mm. Pakiko? Pasobra nos a kibra tur e mandamentunan ku El a duna nos. Juist. Tur de laster un nos a kibra. Dus, awor, ta esei, p'esei nos a pasa den tur e konaki, pasobra nos no ta kere tende. Dus, awor, pa esnan ku ta bisa, Niun hende mira Hesus. Niun hende mira Hesus. Nos bai den buki di 1 Korintionan dje 5 versíkulo 3 te ku 8. Nos wak si niun hende mira Hesus. Esaki den buki di 1 Korintionan dje 5 versíkulo kuminsá na 3? Of si 3, 3. 3? Esaki den buki di 1 Korintionan dje 5 versíkulo 3. Pasobra Na promé lugá mi a duna boso loke mi a tende i risibí di Kristu, a muri pa nos pikánan segun Skrituranan. Nos, nos pikánan, no e pikánan di e otro nashonnan, di nos, e israelitanan, e eskuersito arubiano, e yu di Kòrsou, e boneriano, haitiano, dominikano, semartieno, sabeño, hennan di Saba, hennan Sint Eustatius, Tur esnan di Caribe, Noord, Central, Latinoamerica, des tur esnan parti di cuasi di mundo. Pa nos el a bini, pa nos picanan. Sigui. I ku el a wòrdu derá, i ku el a wòrdu lantá riba e di tres dia segun Skrituranan, i ku el a paresé na Sefas, despues na e diesdosnan, Despues di esei el a paresé na mas ku shen sinku shen ruman. No, pero niun hende mir'é. El a paresé na mas ku 500 ruman na e mesun tempu, di kualnan mayoria ta na bida te ainda, ma algun a muri. Despues el a paresé na Santiago, despues na tur e apòstelnan. I, por último, el a paresé na mi tambe, manera na un ku a nase for di e tempu. Awor, laga nos bai den e buki di 1 Korintio, e mes buki di 5, 1 Korintio di 5, versíkulo 39. Versíkulo 39, pasobra tin diferente kurpa, tòg? Tin diferente kurpa, Laga nos wak ki Bijbel ta indiká kinan. Dus ku ta posibel si un angel por a saka Maria na estado. Esaki ta e buki di 1 Korintionan 15 versíkulo 39. Tur karni no ta e mesun karni, ma tin un karni di hende i un otro karni di bestia, i un otro karni di para i un otro di piská. Versíkulo 40. Tin tambe kurpanan selestial. Dus e angelnan. Tin kurpa selestial ku ta e angelnan. I kurpanan terenal. Ma e gloria. Kurpanan terestial ku ta di hende. Ma e gloria di esnan selestial ta un. No, dos. Ta un. Ta unu. I e gloria di esnan terenal ta otro. Esnan terestial di tera ta un otro. Esun selestial ta unu, anto e otro esun terestial ta un otro. Un otro e ta bisa. Nos bai na buki di Revelashon 19 versíkulo 17. Pa nos wak fe unda e angel ta haña su poder. Esaki ta e buki di Revelashon 19 versíkulo 17. Pasobra Dios a pone den nan kurason pa ehekutá su propósito, dor di tin un solo propósito i dor di duna nan reino na e bestia, te ora ku e palabranan di Dios keda kumplí. 17? Sí. Revelación 17, 17 ta? No, no, no. Revelación 19, versículo um, 17. 17 cuál es hoy? No. 17 pues 13. Esaki ta e buki di Revelashon 19, versíkulo 17. I mi a mira un angel pará den solo. Dunda? Pará den solo. Ki mishi un angel den solo? Pará den solo. Sin, sin protekshon, sin nada. Dus e nan ta en su poder. Sigui. I el a grita na bos haltu i tabata bisa tur e paranan ku ta bula meimei di shelu, Bin, reuní pa e gran sena di Dios. Dus e angel ku ta pará den solo ei. Dus bo imaginá bo e angel pará den solo, e bai saka un hende muhé na estado, e ta spat, e ta spat e hende muhé fo'i otro. Dus komo bo bisa ku e koi a pasa? Dus bo tin ku usa bo kabes, bo common sense tambe. Dus nos tin ku stòp di sigui e engaño aki, e filosofia di hende. Dus no segun Dios. Den e buki di Kolosensenan dos ocho. Nos bai e buki Kolosensenan dos ocho. Ègt nos tin un stòp ke koi. Repentí, arepentí di nos fayonan. Stòp di kere kuenti e Bírgen ta ta un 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 spiritu di Dios a saka Maria na estado. E Bijbel no ta indiká asina ètòl. Nada nada. Yes. Esaki ta e buki di Kolosensenan dos versíkulo ocho, Mira pa ningun hende no kue boso preso dor di filosofia i engaño bano. Wak ei, si bo a samina tur kos, lo bo lo bo no a laga koki pasa. Wak ke ta bisa bo aki? Ripiti atrobe. Mira pa ningun hende no kue boso preso dor di filosofia i engaño bano. Wak el a pasa na kue nos preso tambe i filosofia en bano. Sigui. Segun tradishon di hende. Tradishon di hende. E koki ta tradishon di hende. Dus e Cesare Borgia aki ta tradishon di hende. Cesare Borgia ta tradishon di hende. Tur e kosnan aki ta tradishon di hende. Tradishon di hende. Sigui. Tradishon di hende segun e prinsipionan elemental di mundu. Segun e prinsipio elemental di mundu. I no segun Kristu. No segun Kristu, dus bo ta bes ta adorá Dios falsu. Dus, manera ta bisa den ingles, foolishness. Awor, esaki ta nos, loke nos a trese awe. Dus, si bo ta tin kalke pregunta, bo ta pone den chat, anto semper nos lo responde bo segun Scritura. Yes, anto enkele mi mi ta kere a pega un un par di koma pero e ora otro biaha nos tin mas tempo nos ta hasi. Paso mesun No, nos tin mas tempo. Si, paso e mesun angel ku a aparesé na Maria aki, no, el a aparesé na ora Juan Bautista tambe, el a aparesé mesun kos, bisando e mesun kos ku e ta bai sali na estado di Spiritu Santu. Ke meni bo ke bisa mi ku el a tene relashon ku mi tambe? Anto e lei di di bo tin ku kasa kuné tòg? Yes. El a kibra tur lei. Yes. Dus ta imposibel. Dus Ke meni e angel ta konsebí e anto e ta bai. Bo no ta mira e man tampoko. No, dus koi koi ta koi ta e koi ta kome kome koi bo ta bisa spòt, bo ta blasfemá asina, no? Yes. Anto hendenan ta paga tinu den konai no. Dus anto kòrda ku tur kos ku bo ta papia, dus ora bo ta lesa den Mateo djes, 12 òf 10, 38, dus bo tin ku paga pa e konan ku bo ta papia tòg? Dus nan a li'é ta Mateo, dus bo tin ku para, para responsabel pa tur kos ku bo ta papia. Wak Mateo 10. 10, 31 seconden. Ah. No, no, no. No, no. Da bai numa, da bai numa. Bo tin un escritura, trece numa. No, esun ku mi ta tin bai a bisa awor ta esun di um, kaminda ku e angel ta bisi, pero e ta bai, nos ta bai, e ta bai, e ta muchu, ke mane mi ta kere otro bia nos ta, nos ta trese sei. Pero um, ke mi bai bisa, um, tur e kosnan aki ta para skibí, anto ta bon pa bo lesa um, sam sam ku nos, pasobra e ora bo ta bai ripará ku e loke ku nan ta papia ei no ta bèrdat. Ke mane ta hopi importante pa bo sa esei e ora. Ya nos a clausura. Dus uh, opo um, misanan, dus nos tin un website que we vai uh, visitar tur nos tópiconan. Ta www.israelunite.org, dus www.israelunite.org. Dus en dan vai sa mas di nos, dus tur nos tópiconan. Dus nos tin dos número de telefon que we um, de, de contato con nos. I e number, e prome number ta um, 06 84 05 09 70. I e otro number ta 06 85 64 22 50. Dus eseinan boso por um, bel nos. Ku boso tin um, preguntanan tambe, hasi preguntanan libremente. No, no sende nan tin miedo, bo sa. Ami ta komprendé dikon nos hendenan awor ke tin oportunidat pa pa yama hasi bo pregunta nan no ta hasié òf a buska ke mende bo ta mira tur e informashon awor nos ta bibando den e mion tempu di sabiduria e kone aki no tabata tei no nos no ta di mag lesa ni skirbi dus awor aki ku bo por lesa ku skirbi Dios ta usando su hendenan pa lanta e otro rumannan Ta en e momento aki ta e momento pa bo por acerca y haci pregunta. Anto enfrenta e pastornan cu ta papia con aki cu no ta bewijs nan, no? Of bo mira nos den caya, bo puntra, haci bo pregunta ora bo mira nos den caya. Juist. Dus, bo lesa e numbernan caba? Ah, si. Ok. E ora nos bisa Dios Altísimo den Cristo bendicioná bosnan. Feliz anochi. Danki pa skucha nos. Ami ta bo siñador di awe ta Oficial Ezekiel i mi lesador ta Soldat Miguel. Dus nos bisa shalom i shalom den Cristo, Dios Altísimo den Cristo bendicioná bosnan. Feliz anochi. Sa di bo? Mi ta buska They try to put us under. They try to put us under. They try to put us under. No longer will teachers be moved to a corner. But we rise to the summit. And we rise like the sun. I'm Bobby Boucher. I'm Bobby Boucher. When it comes to that water, I'm Bobby Boucher. I'm Bobby Boucher. When it comes to that water, like Bobby Boucher. I'm standing my ways, building up my way. I'm on my way, walking through the maze, hoping that I get saved. They try to put us under, but we rise to the summit. No longer will I die. They try to put us under, but we rise to the summit. No longer will I just We the best like Ali, without the shakes. He was burned that noonday, call it wake and bake. Wanna buy stuff, understanding, make it elevate. Wanna boys with free desire, drink and hydrate. Young man, endure to the end, every night I pray. Make sure you stay thirsty for the word, that's what Captain says. People just walk, you never thirst again, that's what Jesus says. Making sure you make God this life and never pass away. They try to put us under. They try to put us under. No longer will teachers be moved to a corner. But we rise to the summit. And we rise like the sun. I'm Bobby Boucher. I'm Bobby Boucher. When it comes to that water, I'm Bobby Boucher. I'm Bobby Boucher. Boucher. When it comes to that road. Kan je koptelefoon goed kunnen horen jezelf? Daarna niet meer. Je kan jezelf niet meer horen. Daarna niet meer, nee. Oké, dan ga ik dat zeggen. Ik moet daar nieuwe dingen kopen. Moet ik verdelen kopen, zeg maar.